האלט מיר דף נ ה עמוד א', לאמיר לערנען נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכרי' עליו השלום די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי יואלי יעקב נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בן ימים בן רבי יעקב עליו השלום. זאגט די הייליגע גמרא, שאל אגריפס שר צבא, דער אגריפס איז געווען די דזשענעראל, ער איז געווען גראדע א גוי, ער איז געווען די דזשענעראל בשעת די קעניג איז אויך געווען אגריפס, אזוי לערנט רש י. דער ערשטער אגריפס איז געווען דער קעניג בשעת די חורבן פון די בית שני, און ער פלעגט שמועסן מיט רבן גמליאל. האט ער געפרעגט את רבן גמליאל, כתיב בתורתכם, שטייט אין די תורה כי ה' אלוקיך אש אוכלה הוא קל קנא, א גאט וואס איז jealous, quote unquote קנא, ווייסט, ער איז jealous פון א צווייטן, אבער לאמיר טראכטן פאר א second, כלום מתקנא אלא חכם בחכם, ask a professional musician, פון וועם איז ער jealous? פון א musician וואס קען כמעט אזוי גוט ווי אים, צו ער מיינט ער גייט אים איבערשטייגן, צו יענער רעדט זיך איין ער קען אים איבערשטייגן, כלום מתקנא אלא חכם בחכם, א חכם איז נישט jealous פון א נאר, איז א חכם, איינשטיין איז נישט jealous פון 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 מיך, ער איז jealous פון אילאן מאסק, איך ווייס פון איינער וואס וואס איז אויף זיין level אדער אין זיינע אויגן א גרעסערע מומחה, וגיב אים, אלא חכם בחכם וגיבור בגיבור ועשיר בעשיר, אזוי ווי די פסוק זאגט, אל יתהלל חכם בחכמתו ואל יתהלל הגיבור בגבורתו אל יתהלל עשיר בעשרו based אויף דעם איז די שאלה פון די גמרא but אויב אזוי קומט אויס אז די אייבערשטער איז upset וועגן עבודה זרה that means there's something there רחמנא לצלן. אמר לו האט רבי גמליאל געענטפערט אמשול לך משל למה הדבר דומה איך האב דיך געגעבן א משל צו דעם לאדם שנשא אשה על אשתו ער האט געהאט א פרוי און ער האט חתונה געהאט מיט נאך א פרוי so איז אזוי, חשובה ממני, אויב ממנו, אויב די צווייטע איז חשוב'ער ווי די ערשטע, דעמאלס אין מתקנא בה, באדערט עס איר נישט אזוי שטארק. פחותה ממנו, אויב זי איז א שוואכערע סחורה, דעמאלס מתקנא בה גייט עס איר באדערן. so רבי סטעפאנסקי האט פארגעלערנט דארטן אין יוטא, ער איז יעצט אין יוטא אויף וואקאנץ, האט א טאכטער א איידעם וואס איז א שטיקל א רב דארטן, איז ער דארטן, און so ס'נאר דא דריי מענטשן וואס זיצן דארטן, איינער פון די דריי איז געווען זיין איידעם, פרעגט ער אים די שאלה, how would you feel about this? like די שווער פרעגט די איידעם, interesting question. anyway, אבער לסבר את האוזן האט רבי דוד שמואל, האט רבי דוד שמואל איז זייער שיין מסביר געווען, ער האט געזאגט אזוי, imagine ס'דא א ארבעטארער אין די אפיס, און די boss קומט אריין און ער hire ט א נייע ארבעטארער, און די נייע ארבעטארער suddenly becomes די manager on top of די guy that's there for five years already. איז אזוי, אויב די נייע מענטש האט experience, האט א degree, ער קען special סודות פון די field, עט עס אים נישט באדערן אזוי שטארק. האט שטערקערע כשרונות ווי אים, עט עס אים נישט אזוי שטארק באדערן. but טאמער יענער איז א שנה ראשונה אינגערמאן יעצט ארויסגעקומען פון כולל, he's got zero experience under his belt, און ער זעצט זיך ארויף אויף א דרייסיג יעריגן אינגערמאן, גייט עס מיינען, וואס וואס טוסטו צו מיר? דער feeling וואס א מלמד האט 10 יאר אין די ביזנעס און מ'נעמט א אינגערמאן ארויס פון כולל זאל זיין דער מנהל, it's very very painful. so אויב אזוי. ס'דא קלוגע מענטשן וואס קויפן life insurance, correct, that's a good point. נאר ממילא, דאס איז וואס האט געבאדערט די אייבערשטער. מילא א competition, אבער א האלץ, א שטיין, להבדיל בין אלף אלפי הבדלות, דאס גלייכסטו צו צו מיר, אויף דעם איז שוין פאסט שוין זייער שטארק קל קנא. since האסט גענומען שוואכע סחורה, אויף דעם רעגט זיך דער אייבערשטער זייער שטארק אויף. אמר ליה זונין לרבי עקיבא, האט זונין געזאגט צו רבי עקיבא, דער זונין זאגט רשי, איז געווען א איד, זאגט ער אזוי, לבי ולבך ידע דעבודת כוכבים לית בה מששא, I know and you know, we both know, עבודה זרה האט גארנישט. והא קחזינן אבער מיט דעם אלעם זעהן מיר, גברא דאזלא כי מתברא, מענטשן קומען אריין אן wheelchairs, זיי זענען קראנק ווי די רוחות, ואתו כי מצמדי, ווען זיי גייען ארויס, וואקן זיי ארויס גאנצערהייט, מאי טעמא, פארוואס טאקע טוט דאס דער אייבערשטער אז זיי זאלן אויסגעהיילט ווערן, אבער ס'זעהט אויס ווי די עבודה זרה האט יא א כח. אמר לו, האט רבי עקיבא געענטפערט, אמשול לך משל למה הדבר דומה. לאדם נאמן שהיה בעיר, ס'געווען גאר א ערליכע מענטש אין די שטאט, וכל בני עירו היו מפקידין אצלו, אלע מענטשן האבן באהאלטן ביי אים זייערע זאכן, שלא בעדים אפילו אן קיין עדים. in other words, לאמיר געדענקן ס'איז נישט געווען קיין בענק אמאל, און ממילא ווי האט מען באהאלטן? מ'איז געגאנגען צו איינעם וואס האט געהאט א שטיקל א safe, ער האט געהייסן א ערליכע מענטש, האט מען אים געגעבן צו באהאלטן די ירושה. סתם אז מענטשן האבן אים געטראסט אפילו אן קיין עדים. ח ח ח ח ח. עס ווענדט זיך ווער איז ווער די איידעם, עס ווענדט זיך ווער די שווער איז, אבער דא רעדט מען אז זיי פלעגן טראסטן אזוי שטארק אז זיי האבן נישט געדארפט האבן קיין איידעם. ובא אדם אחד קומט א מענטש צו די שטאט, והפקיד לו, און דער מענטש איז מדייק, ניין איך דארף האבן צוויי מענטשן זאלן חתמ'נען ביי עדים, דווקא דווקא מיט עדים, אז נישט גייט ער נישט באהאלטן. פעם אחת שכח, איינמאל האט ער פארגעסן צו ברענגען עדים, והפקיד אצלו שלא בעדים. אמרה לו אשתו, זאגט די host, די רעביצן host, צו די מאן די host, בואי ונחברני, לאמיר גיין לייקענען we have opportunity here, יעצט זאגן לא היו דברים מעולם, דו האסט אלעמאל געברענגט עדים, און ממילא איז קיינמאל נישט געווען די מעשה. אמר לו, זאגט דער ערליכער שומר, דכי מפני ששוטה זה עשה שלא כהוגן, ווייל דער נאר האט געברענגט אן קיין עדים, אנו נאבד את אמינותינו, גייען אונז פארלירן פאר אונז אליינס, גייען אונז פארלירן אונזער טראסט, ווי קענט דו דעט. אף כאן, אזוי אויך לגבי די זאך, יסורים בשעה שמשגעין אותן על האדם, ווען רחמנא לצלן די אייבערשטער decide ט צו שיקן יסורים פאר א מענטש, משביעין אותן, די מהרש"א לערנט אז מען באשווערט אים, די שר פון די יסורים באשווערט מען, שלא תלכי אלא ביום פלוני זאל נאר אנהייבן at a specific date, ולא תצאי זאל נישט אוועקגיין פון אים אלא ביום פלוני on a specific date ובשעה פלונית, ועל ידי פלוני דורך די special דאקטער, ועל ידי סם פלוני דורך די special medication, but דאס איז אלץ יעדע טראפ יסורים איז אויסגערעכנט פאר יעדע איינער באשערט עפעס א bump אויף די וועג, די אייבערשטער זאל מען זאל נישט וויסן פון דעם, אבער יעדן זאל מען זיך נישט איינרעדן אז די אייבערשטער ווייסט נישט וואס ער מאכט מיט, יעדע טראפ און ווי שטארק ס'זאל נאר זיין, ווי ווען ס'זאל אוועקגיין, אלעס איז אויסגערעכנט אלץ פון באשעפער, און די מהרש"א לייגט צו, ס'איז זיכער אז תשובה און תפילה קענען מעביר זיין די רוע הגזירה, ס'וועט בטל ווערן אפילו אין די זמן וואס די אייבערשטער האט באשטימט קען עס געשען פריער, מ'וועט צושטערן די שבועה וואס דער שר הממונה אויף די יסורים האט געשוואוירן, אבער ווען דער מענטש טוט נישט תשובה דעמאלס איז עס according to schedule אזוי ווי מען האט באשוואוירן דא. כיוון שהגיע זמנו לצאת, ווען די צייט קומט אז עס דארף ארויסגיין פון דעם מענטש, הלך זה, גייט פונקט דעמאלס דער מענטש לבית עבודת כוכבים, ער גייט דאווענען דארטן אז ער זאל ווערן אויסגעהיילט פון זיין קראנקהייט, היות ער האט נישט תשובה געטון, אויב אזוי געבט מען אים די opportunity ער קען נישט שוין זינדיגן מער, so ס'איז אזוי ווי ממש די last resort, ער האט געדאווענט, ער האט געפאסט, ס'האט נישט געארבעט, גייט ער שוין try ען עפעס אנדערש, ער גייט שוין גיין צו עבודה זרה, אזוי ווי די וואס גייען צו א רופא, א natural רפואה, נאך holistic methods, נאכדעם וואס ס'האט נישט געארבעט אלע אנדערע זאכן, און ער רעגט זיך אויף אוי ס'האט נישט געארבעט, because it's a fifty fifty chance at that point, אדער גייט ער שטארבן אדער גייט ער בלייבן לעבן. Then it's too late, then it's too late, many times it's too late. אבער על כל פנים, ער גייט דא צו די עבודה זרה און איינמאל ער האט נישט תשובה געטון זאגט מען שוין, okay זאל ער נישט תשובה טון בלייב שוין מיט די מיט די עונש whatever it is, אמרי זאגן די אמרי יסורין, דין שלא נייצא really ער גייט צו די עבודה זרה, we're not interested of leaving him, אבער וחוזרין ואומרים נאכדעם זאגן זיי, וכי מפני ששותה זה עושה שלא כהוגן ער גייט צו די עבודה זרה, ער פירט זיך נישט אויף ריכטיג, אנו נאבד על שבועתנו זאל אונז עובר זיין אויף די שבועה, אונז האבן מיר געשוואוירן we're gonna get out at a certain time, אונז האבן מיר נישט קיין ברירה, אונז מוזן ארויסגיין אינדרויסן. So דער שאלה, דער תשובה איז געווען פארזינען. ער איז געגאנגען, ער האט געפרעגט פארוואס ווערט מען אויסגעהיילט דארטן ביי די עבודה זרה? זאגט ער, באמת וואלטן זיי געווארן אויסגעהיילט אפילו זיי גייען נישט צו עבודה זרה. פארוואס? ווייל דאס איז געווען די באשטימטע צייט וואס זיי האבן געשוואוירן און that's it. Now, ער האט געזינדיגט, ער האט נישט תשובה געטון, געשענט עס אז ס'גייט אוועק דעמאלס ווען ער גייט פונקט צום גלח, אבער נישט ווייל דעמאלס האט עס געהאלפן, ניין ס'וואלט אוועק געגאנגען anyway, נאר גראדע that's the last resort, that's the time of expiration, ממילא גייט עס דעמאלסט אוועק. So די מהרש"א האט געלערנט, even though ס'דא א זמן קביעה פאר יסורים רחמנא לצלן, דורך תפילה און תשובה קען מען מקצר זיין און עס מקדים זיין ס'זאל אוועקגיין אפילו פריער. ס'דא א ווארט. איך ווייס, פרעג מיך נישט ירושלמי אין ברכות, if you know it, say it, don't ask me like I should have to tell you, I don't know it, און האסט מיך געפאקט נאכאמאל. ממש די גמרא, געוואלדיג, רבי מינצעס האט דא צוגעברענגט א ירושלמי, כל הכבוד. האט עס עפעס שליב ווייל מ'קען אויך זאגן די זעלבע זאך, מ'גייט צום רעבין און פון צום פינגער און זאגט okay, אבער לאמיר זעהן וואס די בעלזער רב זאגט. רבי יששכר דוב פון בעלזא זאגט אזוי, אין זאגן ביי נשמת, מלפנים ממצרים גאלתנו ה' אלוקינו. So בפשטות מיינט עס, די באשעפער האט שוין געטון אזויפיל גוטע זאכן פאר אונז, אזויפיל חסדים, ער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים. אבער זאגט דער בעלזער רב לפי דעם מהרש"א זייער זייער שיין. אין מצרים לאמיר געדענקען איז אויך געווען א גזירה פון די ברית בין הבתרים ועבדום וענו אותם ארבע מאות שנה, ס'האט געדארפט זיין 400 יאר, און מיט דעם אלעם ונצעק אל ה' וישמע ה' את קולנו, און מ'איז ארויסגעגאנגען סאך פריער פאר די צייט ביי 210 יאר, פארוואס? די כח התפילה, די כח התשובה האט קורע געווען די גזירה צוריסן, דאס מיינט מלפנים ממצרים גאלתנו, early, דאס הייסט פאר די צייט האסטו אונז שוין ארויסגענומען פון מצרים, האסט אונז ארויסגענומען פאר די זמן, אויב אזוי קען מען זייער גוט ווייטער בעטן ומחלאים רעים ורבים ונאמנים, וואס מ'וועט שוין זען וואס ונאמנים מיינט, even though זיי זענען נאמנים צו א certain זמן, א certain קביעות'דיגע צייט וואס מ'האט באשטימט, קען מען עס ארויסנעמען אזוי ווי מ'האט געזען אז ס'איז געשען אין מצרים. Now, די חכמת היד איז א many people וואס זענען היבי דזשיבי וואס מאכן קונצן מיט דעם און חוש'ן ארום מיט דעם, אבער ס'איז דא ערליכע, ס'איז דא א חכמה צו דעם, ס'איז דא רבי יעקב מאיר שעכטער קוקט אויף די האנט, ס'איז דא ערליכע אידן וואס וואס ארבעטן אריין מיט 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 די חכמת היד, חכמת הפרצוף, פארשידענע זאכן. So איינער פון די ערליכע אידן האט דערציילט, ער פלעגט נאר קוקן ארויסזאגן די חלק הטוב שבו, ווען ער האט געזען א גוטע זאך דאס האט ער report ט, ער האט קיינמאל נישט געזאגט די negative זאכן. האט מען געפרעגט פארוואס טאקע, ס'קען דאך נישט זיין אלעמאל גוט, ס'דארף דאך זיין עפעס שלעכט אויך. האט ער געזאגט אז אפאר יאר צוריק איז געווען ביי אים א בחור, און ער האט געקוקט און ער האט געזען really scary זאכן, ער האט געזען ער גייט נישט חתונה האבן, ער גייט נישט האבן קיין קינדער, ס'איז אדורך אפאר יאר און דער איד קומט צוריק און ער האט א משפחה, חתונה געהאט, און ער האט א שטוב מיט קינדער, און ער קוקט נאכאמאל אויפן האנט האט ער געזאגט אז די שטריכן, די lines האבן זיך געטוישט. האט ער געזאגט איך האב געזען דא אז מיטן כח התפילה קען מען נישט נאר טוישן די מזל, מען קען טוישן די מציאות ממש, די גוף זאל זיך טוישן, אויב אזוי פארוואס זאל איך זאגן די שלעכטע זאכן אויב ס'איז נישט ברור אז ס'גייט געשען, I'd rather stay away from it. והיינו דאמר רבי יוחנן, מאי דאס איז וואס איז פשט אין פסוק ביי די תוכחה וכלאים רעים ונאמנים, וואס איז די נאמנים? so רעים בשליחותן, זיי טוען זייער שליחות, זיי געבן יסורים פאר די גוף רחמנא לצלן, ונאמנים בשבייתן אז זיי גייען אוועקגיין at the right time וואס זיי האבן זיך אונטערגענומען זיי גייען דעמאלסט אוועקגיין. אמר ליה רבין בר רב יצחק לרב יהודה, הא איכא בית עבודת כוכבים באתרין ס'דא א עבודה זרה ביי אונז אין שטעטל, דכי מצרך עלמא למיטרא ווען די וועלט דארף האבן רעגן דעמאלסט אין יענע תקופה אין יענע area מתחזי להו בחלמא קומט דער געטשקע צו דער וואס דינט אים ואמר להו און ער זאגט שחטו לי גברא הרג'טס די און די מענטש ואייתי מיטרא על איך ברענגען רעגן שחטו ליה גברא גייען זיי זיי מקיים די חלום ואתא מיטרא און די רעגן קומט so we see it works וואס איז פשט אין דעם? now גראדע אין איראן איז יעצט דא א געוואלדע אין די מדינת איראן איז יעצט דא א שרעקליכע טרוקעניש to the point ס'דא א ממש א מצב פון limited limited רעגן און אויף אזוי ווייט אז זיי באשולדיגן אמעריקע און ארץ ישראל אז זיי האבן אוועקגעשיקט די וואלקענעס וואס ברענגען די רעגן, they're controlling די weather און ממילא האבן זיי נישט קיין רעגן, און קען זיין אז based אויף די גמרא איז ווייל זיי האבן געשיקט די missiles קיין ארץ ישראל, זיי האבן געשיקט צו הרג'נען מענטשן ממילא קומט נישט די רעגן, איך ווייס נישט איך ווייס נישט וויאזוי מען וועט לערנען פשט אין די גמרא, we'll leave it פאר די בעלי הדרשנים, אבער ס'איז זיכער א situation וואס איז דא דארטן. גראדע אין ארץ ישראל איז דא א technology וואס זענען אויפגעקומען מיט א געוואלדיגע technology, מ'האט עס גענומען צו אפריקע צו פארשידענע לענדער ווי ס'איז ממש נישטא קיין רעגן, אז פון די שוויץ פון די היץ ברענגען זיי ארויס recycled, ninety percent of the water איז recycled, ס'איז א געוואלדיגע חכמה א געוואלדיגע ער האט געאפערט פאר איראן אז מ'זאל מעביר זיין די ממשלה וועט מען אריינברענגען די מאשינס מ'וועט געבן וויפיל וואסער זיי זאלן נאר דארפן האבן, אבער על כל פנים פארוואס ארבעט עס דא מ'הרג'עט א מענטש אין די עבודה זרה ברענגט רעגן לכאורה. אמר ליה האט רב יהודה געזאגט צו רבא בר יצחק, ס'איז זייער גוט כ'האב הנאה האסט מיר געפרעגט די שאלה, ווייל השתא אי הוה שכיבנא לא אמרי לכו הא מילתא, ווען ער וואלט יעצט געשטארבן וואלט ער נישט געזאגט די message דאמר רב וואס רב האט געזאגט, דאס הייסט רב יהודה האט געוואוסט רב האט נאר געזאגט צו אים די סוד, so האט ער געוואוסט he is the only living human being וואס ווייסט די secret, so טאמער ער וואלט נפטר געווארן פאר ער וואלט געפרעגט די שאלה וואלט די message נישט ארויסגעקומען וואלט עס קיינער נישט געוואוסט. וואס איז די שאלה? מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק פן תשא עיניך השמימה וראית את השמש אז זעהן די זון ואת הירח ואת הכוכבים כל צבא השמים ונדחת והשתחוית להם ועבדתם אשר חלק ה' אלוקיך אותם לכל העמים. וואס זעהן וואס הייסט אשר חלק? מלמד שהחליקם בדברים די אייבערשטער לאזט די גוים זיך אויסצוגליטשן צו מאכן א mistake מיט שטותים און הבלים, די חלומות וואס נארן זיי אוועק, וואס פירן זיי אוועק פון וועג, כדי לטורדם מן העולם, זיי זאלן פארלירן פון דער וועלט. אין other words, אויב א מענטש וויל נאכגיין די עבודה זרה, געבט מען אים די option, דו האסט די בחירה, קענסט טון ווי אזוי דו ווילסט, you are free person, yes, it's a free country, קענסט טראכטן ווי אזוי דו ווילסט און קענסט גיין פארפאטשקענען דיין גאנצע שכר אויף דער וועלט, אויף יענער וועלט. אבער די גמרא זאגט מסכת מלקות, בדרך שאדם רוצה לילך, מוליכין אותו פירט מען אים אהין. קומט אויס די אייבערשטער געבט די כח אפילו פאר נביאי השקר פון עבודה זרה צו מאכן אותות און מופתים צו ווייזן זייערע שקרים. דער כח געבט דער אייבערשטער צו ווייזן, אוועקצושטעלן די פאלק זאל האבן א test, זען טאמער ער גייט צו ווערן איבערגערעדט צו די מופתים וואס ער האט געטון צו גיין נאך עבודה זרה. די תורה זאגט כי יקום בקרבך נביא או חולם חלום ונתן אליך אות או מופת, און די פסוק זאגט ובא האות והמופת, די נס גייט קומען אשר דיבר אליך לאמר נלכה אחרי אלהים אחרים אשר לא ידעתם ונעבדם לאמיר גיין דינען עבודה זרה, זאגט די פסוק לא תשמעו אל דברי הנביא ההוא או אל חולם החלום ההוא כי מנסה ה' אלקיכם אתכם, די אייבערשטער וויל ענק טעסטן לדעת לדעת הישכם אוהבים את ה' אלקיכם בכל לבבכם ובכל נפשכם. ווייל די תורה זאגט אז אפילו אויב ס'וועט מקיים ווערן וואס ער זאגט, זאל מען אים אויך נישט נאכגיין, דו דארפסט וויסן אז די אותות און מופתים וואס ער טוט איז נישט וועגן די עבודה זרה, ס'איז דער כח השם וואס טעסט אים אויס צו וויסן טאמער ס'איז ריכטיג אדער נישט. ס'מוז נישט זיין די טראפ איז אויף יענע פסוק, די טראפ איז אויף לדעת, און ערגעץ אנדערש איז אויך גוט, ס'איז close enough, ס'איז א גזירה שווה, ס'דא וואס לערנען אזוי פשט. anyway, והיינו, דאס איז פשט, והיינו דאמר ריש לקיש, מאי דכתיב, וואס איז פשט אין פסוק, א מענטש וואס. connect זיך צו שלעכטע מענטשן, זאגט דער פסוק, אם ללצים הוא יליץ, ואם לענווים יתן חן. so די לשון הוא יליץ מיינט מלטים, דו ווילסט דיך connect ן צו א לץ, קענסט ווערן א לץ אזוי ווי אים. אבער ווען לאמיר קוקן וואס שטייט ביי די ענווים, ביי די עניו שטייט אסאך א שטערקערע לשון, יתן חן, דער אייבערשטער גייט אים פירן, ער גייט אים צוהעלפן, ער זאל זיך קענען צו connect ן, ווערן נאנט צו די חשוב'ע אידן. so בא לטמא ער וויל טון א עבירה, פותחין לו, מען מאכט אויף די טיר, טו ווי דו פארשטייסט, free country. בא לטהר, דו ווילסט זיך מטהר זיין, מסייעין אותו העלפט מען אים צו. so א מענטש וואס גייט נאך לצים יליץ, מען האלט אים נישט צוריק, קענסט גיין, מען העלפט אים אבער נישט צו, מען מאכט אויף די טיר, טו וואס דו פארשטייסט. אבער דער וואס גייט נאך ענווים, יתן לו השם חן, און ער גייט אים צוהעלפן ער זאל קענען ווערן נענטער און נענטער צום באשעפער אליין. אין יומא זאגט די גמרא אויף דעם א אינטערעסאנטע משל. משל לאדם, א מענטש וואס איז אריינגעגאנגען צו א gas store, און ער וויל קויפן געז, די שמעק פון געז איז terrible. ס'דא א מענטש וואס גייט אריין אין א perfume store, נאר ווען ער קומט אריין קויפן די געז זאגט די store, האלא קענסט נעמען יא, דא קענסט נעמען א barrel, פיל עס אן, פיל אריין, self service, שמעק דיך אן אליינס, איך וויל נישט ווערן involved, טאמער יא האט ער אנטון דריי sets גאטשעס, דריי sets gloves, ער האט זיך אנטון מיט א mask, און ער גייט פארוואס? ווייל ער וויל נישט touch ן די שלעכטע שמעק, אבער ווען ס'קומט צו perfume טוט ער נישט אפ קיין הענטשקעס, ער גרייט צו touch ן מיט די אייגענע הענט, I'll help you out, sure, זאל ער באקומען free free life, איך מיין free free גוטע שמעק, זאל ער גוט שמעקן, דארף איין שמעקן ווי ער זאגט, זאל עס גוט שמעקן, let me get it for free. נאר דאס איז א חלק פון די מייסטער פלאן פון די אייבערשטער, די עולם הזה איז א עולם הבחירה, אויב וואלט א מענטש, טאמער וואלט געווען אז ביי עבודה זרה העלפט גארנישט און להבדיל בתפילת השם וואלט יא געהאלפן, דעמאלס וואלט נישט געווען קיין בחירה, קיינער וואלט נישט געטון קיין עבודה זרה, האט די אייבערשטער אוועקגעשטעלט די סדר העולם, אמאל אמאל זעט אויס פאר די פליישיגע אויג אז די עבודה זרה האט יא א כח, ער קען יא העלפן, איינער וויל נאכגיין זיין וועג זאל ער גיין, אבער דער ערליכע איד האט באקומען די שכר, ער האט זיך געהאלטן בטוב, ער האט זיך געהאלטן צום גוטן, ער האט זיך נישט אויסגעמישט, ער האט זיך נישט אפגעלערנט, ער איז נישט געווען נייגעריג, ער איז נישט אהין געגאנגען. די משנה גייט יעצט אנהייבן רעדן די דין וואס מ'האט גערעדט דף כט עמוד ב', די וויין פון א גוי איז אסור בהנאה. now דאס איז פשוט, א גוי וואס touch ט וויין, we have a problem. אבער איז דא א פראבלעם פאר א גוי צו touch ן טרויבן? אין די fruit store איז דא א פראבלעם א גוי זאל touch ן די טרויבן? ער קען עס touch ן ביז מארגן, nothing is gonna happen. so there איז א certain point, א certain trigger וואס גייט change ן די זאך פון טרויבן צו וויין. טרויבן איז נישט קיין issue, וויין איז א issue. ווי exactly איז דאס? דאס גייט זיין די דזשאב, when איז די change of the status פון טרויבן צו וויין. now ס'איז באוויסט אז אין קדם ס'איז נישטא קיין גוי וואס touch ט די וויין during די whole process פון מאכן פון produce ן די וויין. אבער צו פירן די trucks, צו ברענגען די טרויבן, צו שלעפן די טרויבן, נישט קיין issue. so ווען גייט עס ארויס פון די status פון טרויבן, ווען גייט עס אריבער צו וויין? ווייל די איסור גייט אן סיי ביי וויין, די איסור גייט אן ביי וויין וואס מען האט געענדיגט שוין, נישט ביי משקה וואס רינט ארויס פאר ס'איז פערטיג, ווען עס איז א finished product, דעמאלס איז דא די פראבלעם פון יין נסך, ווען ס'איז נישט קיין finished product איז נישט דא קיין issue, so די משנה גייט זאגן when exactly does it become וויין. זאגט די הייליגע משנה, לוקחין גת בעיטו מן העובד כוכבים, מען מעג קויפן פון א גוי די סחורה וואס ליגט דארטן אין די vat, לאמיר עס רופן, אין די כלי ווי מען צוקוועטשט די טרויבן מיט די פיס, דעמאלס איז נישט קיין פראבלעם, so אויב די גוי צוקוועטשט די טרויבן אזוי ווי די מנהג דעמאלס מיט די פיס, די משקה ליגט נאך דארטן, it didn't, ס'איז נישט געגאנגען ווייטער צו א אנדערע, צו די גריב, די safe לאמיר עס רופן אין די ground, די גרויסע cemented קיילעכדיגע גריב, מעג מען קויפן פון דעם וויין, און מען מעג עס אפילו טרינקען, it's not a issue. אף על פי שנוטל בידו, even though דער גוי touch ט די טרויבן וואס איז צוקוועטשט שוין מיט זיין אייגענע הענט, פון די וויין וואס ליגט דארטן אין די כלי, ונותן לטפיח און ער לייגט עס אריין צו א אנדערע פרעסע, א אנדערע כלי, איז אויך נישט קיין פראבלעם. אין other words, די גוי נעמט צוזאמען די צוקוועטשטע טרויבן, און עס ליגט דארטן אויף די floor, און ער לייגט עס אריין אין די טפיח, לאמיר עס רופן, דארט ווי די משקה גייט ארויסרינען, איז נאך אלץ מותר. פארוואס? ווייל ס'איז נאכנישט אריין אין די בור, איז עס נישט קיין issue. so די משנה איז מבאר, די היתר פון די גת איז נישט ווייל ער האט נישט גע touch ט די טרויבן נאר מיט די פיס, עס איז נישטא קיין יין נסך ביי די פיס, די זעלבע איסור יין נסך איז מיט די הענט מיט די פיס, אונז ווייסן מען איז מחמיר אפילו מיט א אויג ווערט עס אויך אסור, נאר ווען ווערט עס אסור? ווען ס'גייט אריין אין די בור, so even though די גוי האט גע touch ט מיט די הענט ווערט עס נישט אסור, נאר די תנא פון די משנה האלט, די וויין פון א גוי ווי לאנג ס'גייט נישט אין די בור, I don't care ווי נאס ס'איז, how alcoholic ס'איז, נישט nothing matters, די איינציגסטע זאך that matters, ווען ס'איז אריין אין די בור, דעמאלס איז נגמרה מלאכתו, דעמאלס קען עס ווערן יין נסך, מיר זעען אין די גמרא א שיטה וואס דינגט זיך מיט דעם. ואין עושה יין נסך, זאגט די משנה קלאר מיט באק ציינער, עד שירד לבור. so דא זאגט די משנה נאך מער ווי מ'האט געלערנט ביז יעצט, אז אפילו אויב די גוי גע touch ט די משקה, נאכדעם וואס ס'איז ארויס פון די גת, ס'רינט שוין אפן צו די direction פון די בור, קומט ווערט עס נאכנישט אסור. איינמאל ס'איז אין די בור, דעמאלס איז חל די איסור. ירד לבור, מה שבבור אסור, והשאר מותר, whatever didn't hit די בור איז נאך אלץ מותר. נאר ס'דא א general איסור הנאה צו האבן, צו פארדינען פון געלט וואס איז אסור בהנאה. so די משנה האט געזאגט אז וויין פון א גוי איז מותר ביז ס'גייט אריין אין די בור, יעצט מעג דער איד פארדינען, ארבעטן פאר די גוי בשעת מאכן די וויין, ווילאנג ס'איז נישט אין די בור, לכאורה it's not a problem. so זאגט די משנה, but there's another issue, די איסור גורם צו זיין טומאה פאר פירות חולין אין ארץ ישראל. זאגט די משנה, דורכין ומעובד כוכבים בגת, ס'הייסט א איד מעג צוקוועטשן די טרויבן מיט די גוי כדי אים צוצוהעלפן צו מאכן די וויין and get paid for it. now even though מ'טאר נישט הנאה האבן פון איסורי הנאה, דא האט ער נישט הנאה פון איסורי הנאה, ס'איז א דבר המותר, at this point איז עס נאך מותר, ווילאנג ס'איז נישט אין די גריב איז עס מותר, האט עס נישט קיין דין תורת יין איז עס מותר אפילו בשתיים, מעג ער ארבעטן דארט און ער מעג ווערן געצאלט. אבל לא, אינטערעסאנטע זאך, לא בוצרין עמו, ער טאר אים נישט העלפן שניידן די טרויבן פון זיין וויינגארטן אין ארץ ישראל, ווייל דער וואס שניידט די טרויבן, דאס גייט צוברענגען די וויין צו גיין צו די גאס לשם דריכה, פון דארט גייט עס ווערן מקבל טומאה ווען מען גייט עס צוטרעטן, קומט אויס דער בוצר, דער וואס שניידט די טרויבן, איז א גורם צו די טומאה. ביים שניידן איז נאכנישט טומאה ווייל עס איז נאכנישט געווען נאס, אבער יעצט ווייל ער האט עס געשניטן איז א גורם לטומאה, און די תנא האלט מען טאר נישט גורם זיין קיין טומאה פון חולין אין ארץ ישראל. Now עס איז נישט קיין פראבלעם בשעת'ן קוועטשן די טרויבן אין די גאס צוזאמען מיט די גוי, מען רעדט נישט דעמאלס פון קיין טומאה, פארוואס? ווייל דעמאלס איז עס שוין טמא פון פריער ווען די גוי האט עס שוין געטאטשט, ווען די גוי האט עס נאר געטאטשט אביסל איז שוין געווארן טמא, קומט אויס די איד האט גארנישט מוסיף געווען at that point ממילא פון דעמאלס מעג מען קוועטשן די טרויבן. נאר ביז יעצט איז געווען די שמועס א איד וואס ארבעט פאר א גוי. יעצט גייען מיר רעדן וואס איז מיט א איד וואס ארבעט פאר א איד וואס איז נישט אזוי ערליך, ער פירט זיך נישט אויף אזוי ווי ס'דארף צו זיין. So ישראל שהוא עושה בטומאה, ער האט צוקוועטשט זיין וויין בטומאה, ער קוועטשט עס בשעת ער איז טמא, ער ברענגט טומאה פאר פירות, פאר טומאה, ער ברענגט טומאה פאר פירות אין ארץ ישראל, איז לא דורכין, מ'טאר נישט קוועטשן, ולא בוצרין עמו, מ'טאר אויך נישט שניידן די טרויבן מיט אים, מ'טאר אים נישט צוהעלפן, היות די איד איז עובר א עבירה בשעת מאכן די וויין, ער איז גורם טומאה פאר די טרויבן פאר די וויין, טאר א צווייטע איד אים נישט צוהעלפן אפילו דער איד האט שוין אנגעהויבן, ווייל even though די טרויבן זענען שוין טמא געווארן די ערשטע סעקונדע ער האט עס געטאטשט, דער צוהעלפן גייט נישט really צוברענגן קיין שום עקסטרא טומאה, מיט דעם אלעם טאר עס נישט טון, ער דארף אוועקגיין, פארוואס? מען טאר נישט מסייע זיין לידי עוברי עבירה, דער פארוואס זאל דער איד זאל זיך נישט צוגעוויינען צו טון עבירות, אבער די גוי איז עס מותר, ווייל אזוי האבן מיר געשמועסט פריער, ווייל דא איז ער נישט קיין מסייע לעוברי עבירה, ווייל די גוי איז נישט מצווה נישט צו ברענגן קיין טומאה אין ארץ ישראל, ער האט נישט די issue, ס'איז נאר א אידישע issue ממילא ביי די גוי it's not a problem. אבל מוליכין עמו חביות לגת, ער מעג ברענגען די פעסער צו די press, און מביאין עמו מן הגת, ער מעג אוועקפירן די אנגעפולטע פעסער as well. So מסייעין לידי עוברי עבירה איז נאר נישט א general rule. איינער וואס איז א נישט קיין שומר תורה ומצוות טארסט אים נישט העלפן בויען א סוכה ווען ער איז גרייט, טארסט אים נישט העלפן גיין איינקויפן אין די גראסערי, it's not א issue. בשעת ער טוט די עבירה דעמאלס האסטו א פראבלעם. So ווען ער גייט עס קוועטשן בטומאה דעמאלס טאר די איד אים נישט צוהעלפן מיט דעם קוועטשן אליינס. איינמאל די פעולת העבירה איז done, מעג ער אים צוהעלפן מיט די אנדערע steps אין די process. מען רעדט דאך נישט דא וועגן יין נסך וואס איז אסור בהנאה, נאר ביי איסור טומאה. אויב אזוי מעג ער מסדר זיין די boxes, ער מעג דרייוון די truck, that wouldn't be a issue, פארדעם זאגט די משנה אבל מוליכין עמו חביות לגת ומביאין עמו מן הגת. נחתום שהוא עושה בטומאה, א בעקער וואס מאכט זיין טייג בטומאה, so די מנהג דאמאלס איז געווען, מען פלעגט מאכן די טייג ביי זיך אינדערהיים, מען האט עס געברענגט צו די גרויסע קאלעך אויוון, די wholesale קאלעך אויוון, דארט האט מען עס געבאקן. So ס'דא א בעקער וואס האט געמאכט זיינע זאכן און ער העלפט אים צו, איז אבער לא לשין ולא עורכין עמו, טארסט נישט קנעטן, טארסט אים נישט צוהעלפן, ווייל ווען די בעקער לייגט אריין די וואסער אין די מעהל איז ער מכשיר די קמח לקבל טומאה, ער ברענגט, ער איז מקבל טומאה פון די כלי וואס איז שוין טמא וואס ער נוצט דארטן, ברענגט ער טומאה אויף דיע זאכן, so די מאכן די טייג אין דיע כלים אין ארץ ישראל איז א מעשה עבירה, קנעטן די טייג און עס צוגרייטן איז considered איין לאנגע מעשה, so anytime you're helping him out till it's baked, ביסט אויף מסייע לידי עוברי עבירה. אבל מוליכין עמו פת לפלטר, איינמאל ס'איז שוין די process איז ready, די טייג איז ready, קען עס נעמען צו די commercial bakery ער זאל עס דארטן באקן, די עבירה איז done, ס'איז שוין טמא anyway, ממילא מעג ער אים שוין צוהעלפן. So זעהן מיר דא א געוואלדיגע יסוד, ס'איז אסור פאר א איד צוצוהעלפן בפעולת העבירה אליינס, אבער די אנדערע steps איז מותר, וואס איז נישט directly connected מיט די עבירה איז נישטא קיין פראבלעם. So לאמיר זאגן א פרייע איד בעט פון א electrician, fix מיך מיין electric אינדערהיים, אדער א mechanic, fix מיין קאר, און דו ווייסט ער גייט עס נוצן אין שבת אויכעט. So אויב ס'איז ערב שבת ממש ביים זמן, פארן זמן, you would have a problem, ווייל ס'איז קלאר דו העלפסט אים צו ממש מחלל שבת זיין, אבער אויב ס'איז א גרינעם דינסטאג, wouldn't be a problem. פארוואס איי ער גייט עס אויך נוצן אויף שבת, ער איז נישט מסייע בידי עבירה עצמו, ער העלפט אים צו אין general, that's not a issue, די עבירה איז מסייע לידי עבירה, עבירה איז ממש ממש בפעולת העבירה, דעמאלס טארסטו אים נישט צוהעלפן. Now, ווען הייבט זיך אן די שם מש, די שם וויין, ווען ס'ווערט א משקה, אמר רב הונא, יין כיוון שהתחיל להימשך, once the water starts flowing, די juice, די וויין הייבט אן גיין פון די top of the barrel to the bottom of the vat דארט ווי מ'קוועטשט עס, עושה יין נסך ווערט עס שוין יין נסך. So אונז האבן געשמועסט אויבן, די וויין, אויף אונז געשמועסט פריער האט מען געלערנט אז ווילאנג ס'גייט נישט אריין אין די בור, איז נישט קיין issue. קומט רב הונא און זאגט, איך דינג זיך, ער האלט נישט אזוי. מ'וועט זען פון ווי ער לערנט עס ארויס. רב הונא זאגט אז איינמאל ס'הייבט רינען משקה from the top to the bottom איז עס שוין considered וויין, ממילא די גוי טאטשט עס איז יין נסך even though ס'נאך אלץ אין original כלי, ס'איז נאכנישט געגאנגען צו די בור. אפילו פארדעם, once this fluid that moves from the top to the bottom איז עס שוין אסור. So רבינא האט דא צוויי חידושים, number one אז די משקה הייסט שוין יין די second ס'הייבט אן צו רינען אפילו ס'איז נאכנישט געגאנגען אין די בור, number two ווען די משקה הייבט אן צו רינען אפילו נאר א קליינע חלק, ס'איז נאך דא אויסגעמישט דארטן די פיץ מיט די שאלעכץ, אפילו די חלק וואס איז נאך אויסגעמישט גייט אויך ווערן טמא, ס'גייט אויך ווערן יין נסך, even though it still has all the pieces inside. תנן, האבן אונז געלערנט אין א משנה, לוקחים גת בעיטין מן העובד כוכבים, מען מעג קויפן פון די כלי ווי מען האט געקוועטשט פון א גוי, even though די גוי האט עס געקוועטשט, ואף על פי שנוטל בידו, די גוי touch ט עס מיט די הענט ונותן לתפיח און לייגט עס אריין אין די next ע קוועטשע, אויך נישט מעג מען עס קויפן. און מיט דעם אלעם זאגט די משנה, אפילו די גוי האט עס גע touch ט ווערט עס נישט קיין יין נסך מעג קויפן פון אים. לויט רבינא וואלט מען עס געדארפט אסר'ן, דעמאלס איז שוין זיכער דא משקה that's flowing from top to bottom. אמר רבינא האט רבינא געזאגט, די משנה וואס שטייט אז ס'איז מותר רעדט זיך ביי צוויי points, בגת פקוקה ומלאה, סיי אז די כלי איז completely full, ס'איז full to the top, און אויך איז נישטא קיין רינע, ס'איז נישטא ווי ס'זאל ארויסרינען און גיין צו די בור. ס'הייסט מ'רעדט ביי א פאל די שטאפער איז פארשטאפט, און nothing is flowing to די בור, און אויך ס'איז fully fully full, ממילא רינט עס נישט אין ערגעץ, ס'גייט נישט אין ערגעץ, און די וואסער, די fluid רוקט זיך אויך נישט, it's so full, it has nowhere to move, ממילא איז פאר דעם איז עס איז עס איז עס ריין. אבער אויב ס'וואלט נישט געווען פארשטאפט, even though ס'וואלט געווען full all the way, וואלט עס נאך אלץ געווען אסור, די ביסל משקה וואס ס'וואלט געווען דארט וואלט עס מטמא געווען, און אפילו אויב די גת איז נישט געווען אנגעפילט ביז אויבן, טאמער ס'איז געווען פארשטאפט, עט עס אויך זיין אסור, so one of the two איז enough צו קענען אסר'ן. תא שמע. סאו דא וויל איך ברענגען א ראיה פארקערט פון די משנה. אונז האבן געלערנט ואינו עושה יין נסך עד שירד לבור, so דא שטייט ווי לאנג די וואסער די וויין איז דארט אין די כלי ווערט עס נישט קיין יין נסך, די only way ס'זאל ווערן יין נסך איז נאר אויב ס'גייט אין די בור, פארוואס אין די משנה איז געשטאנען ס'ווערט נישט אסור? זאגט די גמרא הכי נמי, אין די משנה גייט מען אויך זאגן בגת פקוקה ומלאה, מ'רעדט פון גענוי overfull כלי, there is no movement, די שטאפ איז פארשטאפט, ממילא פארדעם איז עס נישט ווערט מען נישט ווערט עס נישט אסור, טאמער ס'וואלט זיך גערוקט וואלט עס געווארן אסור right away. תא שמע, איך וועל דיר ברענגען א קשיא פון די next ע פאל פון די משנה. לויט רבינא that's a problem. If there is any movement לויט רבינא איז א פראבלעם. דאך אויב ס'איז אזוי פול און פארשטאפט, then די. So פאר דעם פעלט אויס די חלק אויף full. Since ס'איז so full there is nowhere to move. Every inch איז full. פון די טרויבן. די טרויבן אליינס fills די כלי that is no movement whatsoever. ווען די זעסט וויאזוי מען crunch ט cars, מען זעט נאכדעם קען זען א צוקוועטשטע קאר, ממש די size פון א כ'ווייס א box, א גאנצע קאר, ווי איז עס געגאנגען, how did it happen, ווען מען קוועטשט גענוג לאנג it's full, it's ממש full, יא מען קען אריינלייגן ס'דא די machines וואס קוועטשן boxes, וויפיל boxes קען מען אריינלייגן, ס'איז נישטא קיין איבעריגע אינטש פאר גארנישט, ס'איז אזוי tight צוקוועטשט, ווען מען פאקט גוט, מען פאקט מיט א סדר, גייט אסאך אריין. תא שמע, איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון די next ע פאל פון די משנה. ירד לבור, די וויין איז אריינגעגאנגען אין גריב, איז מה שבבור אסור, whatever איז אין די גריב איז אסור, והשאר מותר, די rest איז מותר. Now דא איז זיכער די וויין גייט נישט אריין אין די בור נאר טאמער די שטאפער איז נישט פארשטאפט. שטייט קלאר אז אפילו נאכדעם וואס די וויין איז געפארן, ווי לאנג ס'איז נישט אין די בור איז נישט קיין פראבלעם, אין די גאס אפילו there is movement איז נישטא קיין יין נסך, לויט רבינא וואלט געדארפט זיין אסור, אבער רבינא לא קשיא איז נישט קיין סתירה, כאן במשנה ראשונה, כאן במשנה אחרונה, there was a change of mind, a change of rules, רבינא זאגט ס'דא צוויי גרסאות ווען יין נסך ווערט יין נסך, אנהייב האט מען געלערנט ווי לאנג ס'גייט נישט אריין אין די בור, און טאקע אונזער משנה גייט אזוי ווי די שיטה, but eventually האבן זיי חרטה געהאט פון די פסק און זיי האבן געהאלטן אז איינמאל ס'רינט הייסט עס שוין וויין אפילו ס'איז נאך אין די upper כלי, און based אויף דעם האט רבינא געזאגט זיין פשט. ווי זעט מען די מחלוקת? תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. בראשונה אין די original times היו אומרים האט מען געזאגט דריי דינים לגבי יין נסך, די סימן איז געווען בדד. וואס הייסט בדד? אין בוצרין, דאס איז די בית, מ'טאר נישט שניידן קיין טרויבן, און מעובד כוכבים מיט די גוי ביי גאס כדי צו צוקוועטשן אין די press, פארוואס? שאסור לגרום טומאה לחולין שבארץ ישראל, מ'טאר נישט מעביר זיין קיין טומאה, דו גייסט צוהעלפן דארט גייסטו מעביר זיין טומאה. Number two, די ערשטע ד', ואין דורכין עם ישראל שעושה פירותיו בטומאה, אפילו צו העלפן א איד, אויב ער איז נישט נזהר אין טהרה, טאר מען אים נישט צוהעלפן, פארוואס? שאסור לסייע ידי עוברי עבירה, און א איד וואס איז מטמא, טוט א עבירה, ממילא don't help him out, אבער ס'דא א חלק וואס איז מותר, אבל דורכין עם העובד כוכבים בגת, קוועטשן מיט די גוי, דאס איז נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא, ולא חיישינן לדרבינא, לויט די משנה ראשונה האט מען נישט מורא די שאלה פון רבינא, אז נאכדעם וואס ס'הייבט אן די וויין הייבט אן פארן פון איין פלאץ וועט ווערן יין נסך. נאר די סימן אין די הוה אמינא פון די גמרא און אויך אין די מסקנא איז אז מען מאכט א חשבון, ס'איז דא צוויי זאכן וואס איז אסור, those are the first two that are mentioned, און נאכדעם איז דא איינס וואס איז מותר. So אין די הוה אמינא האט מען געזאגט בדד אין בוצרין, מען טאר נישט שניידן מיט די גוי ווייל ער איז מטמא, ואין דורכין מיט א ישראל בעל עבירה ווייל ער איז מסייעין אין די עוברי עבירה. די חלק וואס איז מותר, די צווייטע ד' איז צו קוועטשן מיט א גוי ווייל כל זמן עס איז נישט אין די בור ווערט עס נישט קיין יין נסך. נאר וואס גייט זיך change ן איז די ד', די דורכין עם הגוי, מתחילה האט מען געלערנט אז ס'איז מותר, און ער איז געווען די דריטע אין די list פון די סימן, גייט זיך flip ן און זיין די ערשטע פון די list און ממילא גייט ער זיין אסור. לויט רב הונא אפילו אין די גאס ווערט עס שוין יין נסך once there איז fluid און ס'רוקט זיך, און מ'טאר אים נישט צוהעלפן ווייל מ'טאר נישט הנאה האבן פון איסורי הנאה. now איינער פון די צוויי וואס איז געווען אסור פריער גייט זיך יעצט flip ן צו זיין number three וואס איז מותר און מ'וועט זען וועלכע דאס איז. זאגט די גמרא ולא חיישינן לדרב הונא, אבער צום סוף זאגט די ברייתא וחזרו לומר, שפעטער האבן זיי עס גע change ט און געזאגט די דריי דינים איז ד' בית בית אדער ד' בית ד', ווענדט זיך וועלכע גירסא, וואס לאמיר גיין מיט די ד' בית בית, אין דורכין עם העובד כוכבים בגת, מען טאר נישט קוועטשן מיט די גוי אין די גאס, און די reason אויף דעם איז, משום דרב הונא וועגן די rule וואס רב הונא האט געזאגט. number two, די צווייטע rule, ואין בוצרין נ"ו עמוד א', מען טאר נישט שניידן עם ישראל שעושה פירותיו בטומאה, וכל שכן שאין דורכין עמו, אז מען טאר נישט קוועטשן מיט אים אין די גאס. אין other words, ס'איז אסור אפילו צו שניידן טרויבן מיט א איד וואס טוט עס נישט בטהרה, ווייל די שניידן ברענגט עס צו ווערן טמא, מען גייט עס ברענגן צו די קוועטשער, עט עס ווערן טמא, און זיכער אז מען טאר נישט צוקוועטשן מיט אים, און מאין מסיים בידי עוברי עבירה. אבל בוצרין עם עובד כוכבים בגת, שניידן מיט א גוי אין די גאס מעג מען יא, שמותר לגרום טומאה לחולין שבארץ ישראל, מן העיקר הדין מעג מען צוברענגן טומאה אין ארץ ישראל especially דורך א גוי, ממילא it's not a problem. so קומט אויס פון די ברייתא זעהן מיר אז אין different תקופות האבן תנאים גע'פסק'נט different פסקים לגבי יין נסך, ווען די fluid, ווען די וויין איז נאך אלץ אין די ערשטע כלי ווי מען האט געקוועטשט. אונזער משנה גייט אזוי ווי די משנה ראשונה וואס האלט, ס'ווערט נישט קיין יין נסך ביז ס'גייט אריין אין די בור, רב הונא האט געהאלטן אזוי ווי די משנה אחרונה ממילא האלט ער אז ס'קען ווערן יין נסך די ערשטע second once ס'איז א little bit fluid, ס'רוקט זיך פון איין פלאץ צום צווייטן אפילו אין די ערשטע כלי איז עס אויך אסור. now ס'דא וואס האבן דן געווען based אויף די גמרא based אויף רב הונא'ס פסק, וואס וועט זיין מיט די גוי וואס פירט די וויין truck? ער פירט די טרויבן צו די press, ווי נישט ווי די hundreds of pounds of grapes איז זיכער ס'דא weight די lower level גייט ווערן צוקוועטשט אפילו פארן קוועטשן, אדער how about אריינלייגן די טרויבן אריין אין די כלי אין די crusher, היות ס'איז שוין דא אביסעלע וויין איז עס אסור, לויט רב הונא וואלט מען עס געדארפט אסר'ן, אבער למעשה מיין איך אז מ'איז מיקל, ווייל די משקה at that point איז not considered וויין, ממילא האלט מען נישט אז האסט געטון א איסור, ס'איז נישט דער גוי, די פראבלעם איז נאר ווען מ'טאטשט וויין at that point איז נאכנישט קיין וויין, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם. אין די פרשה שטייט והיה עקב תשמעון. זאגט ווייטער די פסוק ושמר ה' אלקיך לך את הברית ואת החסד ואת הש אלע גוטע זאכן. די קרן דוד זאגט, ס'איז ידוע ס'דא צוויי מיני נסיונות וויאזוי די אייבערשטער test א מענטש, איינס איז נסיון העוני, איינס איז נסיון העושר. נסיון העוני איז רחמנא לצלן ווען א מענטש האט שוועריקייטן whatever it should be, און מיט דעם אלעם שטארקט ער זיך און ער דינט די אייבערשטער מיט די שוועריקייטן דינט ער ווייטער די אייבערשטער. די נסיון העושר איז ווען א מענטש האט שפע, איז די נסיון איז ס'זאל נישט אריינגיין אין קאפ אריין צו זאגן כוחי ועוצם ידי, און ער זאל נישט פארזינקען ווערן אין גשמיות פארגעסן פון די אייבערשטער. ווייל מ'פרעגט א מענטש, ווען דו האסט א choice פון א נסיון, which way, which one would you choose? ninety nine point nine nine אדער אפילו מער, וואלט מען געזאגט גיב מיר די נסיון העושר, test מיר, I'll show you איך בין ערליך, איך וועל בלייבן וואויל. אבער די נסיון האט שוין געוויזן, די נסיון העוני איז סאך גרינגער מצליח צו זיין, ווי די וואס גייען דורך די נסיון העושר. נאר א מיעוטא דמיעוטא זענען מצליח ביי די נסיון העושר. נאר אפילו א מענטש וואס רעדט זיך איין, איך בין א בר הכי, וויל דער אייבערשטער אים נישט אינגאנצן באגראבן אין די עושר, גייט ער אים test ן אביסל מיט א level one עשירות, שפעטער וועט מען גיין צו level two, טאמער וועט ער pass ן די shallow water וועט ער קענען אריינגיין אין די deep water, דאס איז מרומז דא אין פסוק, והיה עקב תשמעון, טאמער וועסטו צוהערן ביי די פיס, ביי די shallow water, ביי די אנהייב, איך זעה ביסט וואויל אויף די ערשטע שלב, דעמאלס תשמע, עט צוהערן די דבר השם, עט ממש עט ווייטער זיין די שפע, ווייטער זיין די ברכה, ושמר השם אלקיך לך את הברית ואת החסד, שפע רב, און די אייבערשטער זאל העלפן, מ'זאל זוכה זיין צו הראני השם חסדך, מ'זאל זען די ברכה, מ'זאל זען דאס גוטס, און ביישטיין די נסיונות, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.